Selamünaleyküm. Arabayı Selamünaleyküm. Namê van tiştê ku di bedena me de, di wicûda me de hene, îhtîyac bi îman heye. Îhtîyac bi kes heye, îhtîyac bi rî heye, îhtîyac bi tiştê heye, îhtîyac bi ava heye, bi her tiştê miletê me yê têde lê şiyan, أعظم الله أجركم وأحسن عزاءكم وغفر الله لمرحومتكم إلى روح النبي وآله وأصحابه وأمته وإلى روحها الفاتحة. خبردار من ضعيف ولا قوة ولا ما مسلمان خاص أعظم الله أجركم وأحسن عزاكم وغفر الله لكم وإلى روحها الفاتحة. Dünya ahiret imtihanıdır. Hatta ölümümüz ve hayatımız bile imtihandır. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها ولروحها الفاتحة.